Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bunu başta söylüyorum ki böyle konuşmayacağım. Videonun son halinde, editinde eğer böyle gerek duyarsam arkadan bir seslendirme yaparım ama onun dışında çok büyük bir kısmı hızlandırılmış bir terapi videosu aslında bu. Çünkü neden haftalık ev işi yapıyoruz? Haftalık ev işine neler giriyor derseniz benim için ütü mesela. Ütü haftalıktır. Yani siz böyle hemen kuruduğu gibi ya da işte makineden çıkardığınız gibi hemen şipşak ütüleyip kaldırıyor musunuz bilmiyorum. Ben bunları biriktiriyorum maalesef. Keşke böyle bir huyum olmasa. Ama şu an arka oda inanamayacaksınız. Böyle koltuğun üstü ütü dolu. Ütülenmeyi bekleyen kıyafet dolu. Ütü yapacağız. Mutfağı temizleyeceğiz. Mutfak temizliği de şey değil. Hani normalde sen yemekten sonra bir ocağı silersin, temizlersin şöyle fıtı fıtı ama daha detaylı. Böyle bir fırını temizleyeceğiz, ocağı temizleyeceğiz, aspiratörü falan. Şöyle bir fayanslar ovacağız. Haftalık böyle sadece ev işi olarak değil, makyaj malzemelerini de temizleyeceğim. Fırçaları temizleyeceğiz. Bir haftaya da çok geçti onlar. Çok sık makyaj yapmadığım için çok sık temizlemiyorum. Genelde video çekeceğimde makyaj yapıyorum. Günlük hayatta çok fazla kullanmıyorum. Yani çok kullanmadığım için aslında haftada bir yıkamıyordum onları, temizlemiyordum. Ama şimdi biraz daha fazla kullandığım için artık haftalığa dökeceğim. Her hafta bunları temizlemeye çalışacağım. İnşallah böyle bir niyetim var. Her şey böyle oldu bittiye getirip çok hızlı bir şekilde anlattım. Umarım temizlerken de, tüm bu işleri yaparken de su gibi zaman akıp geçer. Şöyle bir akşam saatindeyim. Saat 8. Anıl arkadaşlarıyla buluşmak için dışarı çıkmıştı. Fırsattan istifade ben de. Ya bunları gündüz yapacaktım ama böyle işte öğlen uyandım, işte hastaneye falan gittim geldim, işlerim vardı. Başka bir video falan çektim. Yani şu makyaj bir temizlik videosu, makyajı değil zaten. Bundan önce bir video çekmiştim. Sadece bir saç falan değiştirdim. Biraz ruj falan değiştirdim. Yeni bir video olsun diye. Evet. Hemen hemen bu. Zaten bunlar benim bütün akşamımı yiyecek şeyler. Ütü zaten çok fazla var. Mutfakta oyalayan bir süreç zaten. Bakalım yani birlikte bir terapiye çıkalım. Bir yolculuğa gidelim tabii. Buradaysanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman artık hızlı bir şekilde başlayalım. Buradan sonrasını hızlandırılmış ve tatlı bir şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum. Yani izlerken tatlı olacak eminim. Yaparken bana soralım. Hadi bakalım. Az önce zaten yemek yemiştik. O yüzden mutfak biraz dağınıktı. Makineye yerleştirdim zaten yemek bulaşıklarını. Ocağı temizlememiştim video çekeceğim diye. O yüzden hani biraz kirli de etraf. Şey yapmayın şimdi. Oo, ne kadar dağınık, ne kadar pis falan. Yani zaten pis olduğu için temizleyeceğim şu an. İnşallah saatime şey gelmez. Asla kendimde şu an buna başlama cesaretini bulamıyorum. Şey düşünüyorum, şu ocağın zımbırtılarını makineye atayım hazır makineye çalışacakken. Hop bakın şurada. Hadi başlayalım mı?
Tadam. Evet, banyodayız. Mutfağı bitirdim. Bütün fayansları oldum. Şöyle bir yağ sıçrayan dolapları oldum. Fırına geçmedim çünkü yorulmaya başladım. Sabahtan beri sürekli bir şeyler yapıyorum. Ayaklarım da ağrımaya başladı. Daha ütüm var. O yüzden artık fırçaları yıkamaya başlayacağım. Banyoyu haftalık temizliğe dahil etmedim. Çünkü ben banyoyu daha 2 gün önce yıkamıştım. Her yeri güzelce duşakabini falan da yıkamıştım. O yüzden onu haftalık temizliğe dahil etmedim. Şimdi fırçalarla yola devam ediyoruz. Neden buradayız? Üç yapacağız. Çok yoruldum. Yani sadece mutfak ve makyaj şeylerini temizlemek bile beni yordu. Çünkü ayaktayım saatlerdir. Biraz da sanırım taytımdan dolayı hani dar olduğu için bir de ekstra ayakta hareket ettiğim için yoruluyorum. Ama Anıl da daha gelmedi. Fırsattan istifade bir şeyler daha yapayım istiyorum. Çok fazla ütüm var. Videoyu kapatana kadar hepsini bitirir miyim bilmiyorum. Ütü masamı açıyorum aynı zamanda ve ütümü getireceğim. Keşke hepsi bitse. Yan tarafta görmediğiniz kameranın sağında böyle bir sepet katlanacak. Solunda da şu kadar falan ütülenecek kıyafetler var. Aynadan falan yansıyor mu? Yok, gelmiyor galiba, yansımıyor. Kitaplığı görüyorsunuz. Birlikte devam edeceğiz şimdi. Biraz kombiyi falan yaktım, böyle serin olmaya başladı. Saat 10'u geçti bu arada. Yani ben 10'da bir oturdum makyaj şeyleri, fırçalar bitince. Instagram, Twitter, YouTube falan hani son videonun izlenmelerine falan filan bakıyordum. Öyle bir istatistikleri hepsini sırayla bir gezdim. Reels'lar nasıl, YouTube nasıl, Shorts'lar nasıl falan diye. Bir yarım saat oturmuşum kalmışım. Şimdi biraz da ütü yapalım. Sonra da artık kapatırız herhalde. Ütümü alıp geliyorum.
Ben oraya geleceğim. Hiç yok. Bana bak oğlum. Geliyorum. Bu senin zaten. Ha, bu benim. İçeri gel. Bu mikrofon niye çalışıyor? Takılıydı, ben de bıraktım oraya bu parolu. Alo. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı kenarına, paspas kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına. Az önce de yamuk koydun. Bir daha düzelteyim. Sonunda bitti. Nasıl yoruldum. Hadi size yaptıklarımı göstereyim. Burada sevgili arkadaşlar sweatshirtler, hırkalar, tişörtler, eşofman ve pantolonlar yer alıyor. Bunlar katlanacak, o yüzden burada. Asılacakları zaten ütüledikten sonra asıp buraya koydum. Şu kısımda da bak Anıl oraya gitmiş, mont atmış. Dışarıda yeni yıkanan çamaşırlar vardı da Anıl gelince oraya montunu atmış. Az önce geldi. Bitti. Yoruldum. Gömlek fazla olmuş. Yani kameranın arkasında bir gömlek, 2 tane de yastık kalıbı kalmış. Ben kahve molası veriyorum arkadaşlar. Katlanacaklar var. Mecbur katlayacağız artık. Geri geldim. Kahve içtim, dinlendim. Biraz telefonumun şarjı bitmiş. Şarj olmasını bekledim. Ama baktım ki yoruldum artık. Bayılacağım yani. Videoyu burada tamamlamak istiyorum. Ben katlanacakları yarın katlamaya karar verdim. Yani haftalık rutinde böyle şeyler olabilir. Bu kadarı bile iyiydi bence. Yani belki size bunun 15-20 dakikası, belki yarım saati falan yansıyacak ama ben 3-4 saattir. 3 saati kesin geçti. Saat 12. 12'yi geçiyor şu an. 8'den beri ayaktayım. Ara sıra oturdum tabii videolar arasında ama yani öyle hani mutfaktan fırçaları yıkamaya geçmeden, ondan işte ütüye geçmeden falan, bir de şimdi bir mola vermiştim. Çünkü şarjım bitiyormuş. Artık video duracakmış yani. Evet. Bence artık yeterli bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aslında böyle videoyu düşündüm. Kapatmasam da yarın bahçeyi de yıkasam falan, onu da eklesem, ondan sonra bitirsem falan diye. Emin değilim. Yaparsam eklerim yine. Yani yapacağım da çeker miyim bilmiyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İzlediyseniz abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir an önce şu makyajdan falan kurtulmak istiyorum artık. Pijama moduna geçmek istiyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.